TOEICやビジネスで使える英語のイディオムを20個紹介します。イディオムを使った例文と一緒に覚えましょう。All hands on deck. 全員総力で。All hands on deck. We need all hands on deck to ensure a successful event. イベントを成功させるために総力を挙げよう。All hands on deck. 全員総力で。Back to square one. 振り出しに戻る。Back to square one. If this doesn't work, we're back to square one. これでダメなら振り出しに戻りますね。Back to square one. 振り出しに戻る。Ballpark figure. おおよその数字。Ballpark figure. Can you give me a ballpark figure? おおよその数字を教えてもらえますか？ Ballpark figure. おおよその数字。Be in high demand. 需要が高い。Be in high demand. Organic food is in high demand these days. 最近オーガニック食品の需要が高まっている。Be in high demand. 需要が高い。Be on the same page. 同じ意見を持っている。Be on the same page. We are all on the same page on this matter. この件については私たち全員が同じ意見です。Be on the same page. 同じ意見を持っている。Bite the bullet. 歯を食いしばって耐える。Bite the bullet. He had to bite the bullet and accept the compromise. 彼はその妥協案を受け入れるしかなかった。Bite the bullet. 歯を食いしばって耐える。Break the ice. 緊張をほぐす。Break the ice. He told a joke to break the ice at the party. 彼はパーティーで打ち解けるためにジョークを言った。Break the ice. 緊張をほぐす。Burn the midnight oil. 夜遅くまで働く。Burn the midnight oil. I have to burn the midnight oil to finish this report. このレポートを仕上げるため、夜中まで頑張らなければならない。Burn the midnight oil. 夜遅くまで働く。Capitalize on. フルに生かす。Capitalize on. She capitalized on her experience to get a better job. 彼女はその経験をフルに生かし、より良い仕事に就いた。Capitalize on. フルに生かす。Catch one's attention. の注意を引く。Catch one's attention. His unique artwork caught the attention of passers-by. 彼のユニークな作品は通行人の目を引いた。Catch one's attention. の注意を引く。A change of pace. 気分転換。A change of pace. I decided to take a weekend trip for a change of pace. 気分転換に週末旅行をすることにした。A change of pace. 気分転換。Cut corners. 手抜きをする。Cut corners. We shouldn't cut corners when it comes to product quality. 製品の品質に関して手を抜くべきではありません。Cut corners. 手抜きをする。Cut to the chase.
本題に入る。Cut to the chase. Let's cut to the chase and discuss the main points. 余計なことは省いて、要点を話し合いましょう。Cut to the chase. 本題に入る。きっかけを作る。Get a foot in the door. きっかけを作る。It is a great way to get a foot in the door of this industry. この業界に足を踏み入れるには素晴らしい方法です。きっかけを作る。Get a foot in the door. Get down to business. 仕事に取り掛かる。Get down to business. Let's get down to business and discuss the agenda. 本題に入って議題を話し合いましょう。Get down to business. 仕事に取り掛かる。Get on board. 人を乗り気にさせる。Get on board. We should get the partners on board with this project. このプロジェクトにパートナーたちを引き入れるべきです。Get on board. 人を乗り気にさせる。Get the hang of it. コツをつかむ。Get the hang of it. You'll get the hang of it. すぐにコツがつかめますよ。Get the hang of it. コツをつかむ。Get the wrong idea. 思い違いをする。Get the wrong idea. I think you've got the wrong idea. あなたは誤解していると思います。Get the wrong idea. 思い違いをする。Have a lot in common. 共通点が多い。Have a lot in common. Mary and I have a lot in common. メアリーと私は共通点が多い。Have a lot in common. 共通点が多い。Hit the nail on the head. 確信をつく。Hit the nail on the head. You've hit the nail on the head. 確信をついています。Hit the nail on the head. 確信をつく。